Yeşilçam deyince aklınıza birçok isim gelir. Türkan Şoray, Filiz Akın, Belgin Doruk, Tarık Akan ve bir sürüsü. Ve fark ettiyseniz çoğu oyuncunun sesleri birbirine çok benzer. Yeşilçam filmlerinde özellikle. Aslında benzer değildir. Tek dublörden seslendirilir. Gelin hep beraber inceleyelim. O zamanlar teknoloji günümüzdeki gibi oldukça geniş değil. Kurgu ve montajlar pratik değil. Sesler stüdyolarda ayrıca kayıt altına alınırdı. O duyduğunuz kılıç sesleri, yumruk sesleri, tokat sesleri, su sesleri, araba sesleri, aklınıza gelen bütün sesler, bütün sahneler. Yeşilçam'da sesler stüdyo ortamında alınırdı. Peki nasıl? Okay, I'm ready. Great, here it comes. Years ago, we were called Foley walkers, and now we're called Foley artists because it is an art. How's that? Nice take. Thanks, it felt good. It's amazing because you watch the scene, you add the footsteps, and then when you play it back, it changes everything. Yeşilçam'da buna Foley sanatı denir. Ve inanır mısınız günümüzde de bazı dizi ve filmlerde hala bu Foley sanatı kullanılmaktadır. Gelin bu isimler kim? Hep beraber inceleyelim. Adalet Cimcöz. Türk sinemasının 1950'li ve 60'lı yıllarına damgasını vurmuştur. En fazla Belgin Doruk, Türkan Şoray ve Filiz Akın seslendirmeleriyle hatırlanır. Oldukça hoş ve yumuşak bir üslubu vardır. Beni affetmeni istiyorum. Ne olursun esirgeme bunu benden. Affet beni. Buraya tekrar beraber olalım diye gelmedim. Senden böyle bir şey istemek cesaretini bulamam kendimde. Hakkım yok buna. Fakat bir gerçeği bilmeni istedim. Senden ayrıldığım gün başkasını seviyorum demiştim sana. Pekcan Koşar. Özellikle 1970 ve 80'li yıllarda etkin olmuştur. Türk sinemasında Kadir İnanır ve Tarık Akan'ı seslendirmiştir. Selvi Boylum, Yazmalım filminde Kadir İnanır, Hababam Sınıfı filminde de Tarık Akan'ı seslendirmiştir. Vay ana, bu ne güzel kız böyle. Yazmalı bir dakika. Biraz süt versene bacım. Buyurun, gideceğiniz yere kadar götüreyim sizi. Dağ başında özel arabalı zamparalara döndükeyim. Hadi atla, köye bırakırım seni. Rıza Tüzün 1950, 1960 ve 1970'li yıllarda etkin rol oynamıştır. Türk sinemasının unutulmaz karakter oyuncularından biri olan Şener Şen'in babası Ali Şen'i en fazla konuşan aktördür. Onun ağzı Orta Anadolu ağzıdır. Lan bu evde ütülü gömlek bulunmaz mı? Attırma tepemi. Sen de karı mısın? Hadi tut şunu. Eşekten karı olmaz ya, biz olduruyor işte. Lan gel buraya. Ne bu lan bu? Benim kızlarım boyanır mı? El aleme rezil mi edeceksin? Sil şunu. Kemal Ergüvenç. O da Türk sinemasının 1950'li ve 60 yıllarına damgasını vurmuştur. Ahmet Tarık Teke, Kadir Savun ve birçok sanatçının seslendirmeleriyle hatırlanır. Onunla ilgili en bilinen özellik şudur. 1970'li yılların ortalarından ölümüne kadar Kadir Savun'u pek çok filmde konuşmuştur. Ölümünden sonra Kadir Savun'u yeğeni Haldun Ergüvenç seslendirmiştir. Allah! Ulan Ferhat! Şimdi okudum senin canına. Senin oğlana kız vermek mi? Allah yazdıysa bozsun. Alev, koral. 1960, 1970, 1980 yıllarında etkin olmuştur. Türk sinemasında özellikle 1960 ve 1970 yıllarında vamp kadın rollerini seslendirmekteki ustalığı her zaman hatırlanır. Ancak 1980'li yıllara geldiğinde ise iyi kadın karakterlerini seslendirmiştir. 80'li yıllarda ise Fatma Girik, Alev Koral'ın sesiyle hayat bulmuştur. Yeter! İçme artık! Yeter! Yeter! Şu haline bak! Kör kütük sarhoşsun! Hem ne diyecek mahalleli? Kerim bir şıllığa tutuldu da bu hallere düştü demeyecekler mi? Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video size bir şeyler kattıysa ne mutlu bana. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Müzik